Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumi fid dharain amin. Diharamkan atas orang yang tiada berwudu itu 4 perkara. Halaman 11. Diharamkan atas orang yang tiada berwudu itu 4 perkara. Yang pertama, sembahyang. Jadi bila orang kada berwudu, maka ada 4 yang kada boleh dikerjakan. Nah, ada 4 macam yang kada boleh digawi oleh orang yang kada berwudu. Misalnya bangun guring, langsung hendak menggawi 4 ini kada boleh kecuali berwudu dulu. Yang pertama, sembahyang. Sembahyang apa aja kada boleh kada berwudu. Baik itu sembahyang wajib, sembahyang sunat, atau sembahyang kifayah, sembahyang jenazah, kada boleh kada berwudu lah. Walaupun sembahyang jenazah, sembahyang kifayah kada bersujud, kada berrukuk, tetap kada boleh kada berwudu. Ya haram. Haram kada, apabila kada boleh itu haram. Tulisannya diharamkan. Arti haram yaitu bila dikerjakan berdosa, bila ditinggalkan berpahala. Sembahyang. Jadi sembahyang apa saja? Termasuk daripada sembahyang lah, termasuk dari sembahyang sujud tilawah, sujud sajadah. Misalnya ikam membaca surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Situ ayat penghabisan wasjud waqtarib. Nah, itu sunat sujud. Lalu ikam hendak sujud kada boleh bila kada berwudu. Nah, harus berwudu dulu. Bila kada berwudu jangan sujud. Lalu diganti dengan gantian dari sujud baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 3 kali tambah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu gantian daripada sujud. Jadi misal sembahyang lah, ikam sudah hafal, misalnya sudah hafal surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sembahyang fardu pakai ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sunat sujud sajadah, sujud tilawah. Nah, sujud tilawah. Jadi sama. Jadi limbah tuntung, iya, sunat sujud. Berapa? Ada pakai rokok langsung sujud limbah. Wasjud waqtarib. Allahu akbar, langsung sujud. Sujudnya sekali baca doa tasbih sujud. Sajada wajhiya lillazi khalaqa wa sawwara wa syaqa samahu wa basarahu bihauli wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Atau bila kada hafal tasbih biasa, subhana rabbil a'la bihamdihi kayak biasa. Timbah tuntung baca tasbih langsung berdiri, jangan ada duduk istirahat, jangan, langsung aja berdiri. Allahu akbar. Nah, timbah tukang apa digawe, maka ayatnya habis tadi, kada diulang, sambung. Fatihah sudah kan, Fatihah dulu nyara baca ayat, sambung ulo sedikit baca surah Inna anzalna. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Betul? Allahu akbar. Langsung naik. Lombar tuh rokok lah. Sami Allahu liman hamidah. Paham lah, itulah. Jadi sebelum ikam tadi hendak sujud sajadah, sujud tilawah, wasjud waqtarib. Nah, hendak sujud
Itu berniat sahajaku sujud tilawah atau sahajaku sujud sajadah. Hanya Allahu Akbar. Sujud langsung. Jangan ada rukuk. Lamun nikam membaca sambil berduduk-duduk kayak ini nah. Ikram bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq sampai wasjud waqtarib. Karena ikam kada berwudu jangan sujud. Kayak sujudnya di rakaat Kada dihitung, makanya berdiri pulang. Berdiri baca surah Inna Anzalna sambungannya walaupun seayat. Hanya mbak tuntung bahasa ayat Allahu Akbar rokok itu nang apabila rokok berarti dihitung rakaat dah sama jam kan setiap malam Jumat subuh Jumat kan ada. Kita apabila sunat kala apabila subuh Jumat itu ayatnya ayat Alif Lam Mim As-Sajdah. Nah itu sujud di rakaat pertama sujud sajadah, sujud tilawah di masjid ya sudah pokoknya dilanggar-langgar digawe aja dah sujud tilawah nih apabila subuh Jumat. Jadi bila kita jadi makmum itu sahajaku berniat juga sahajaku sujud tilawah mengikut imam karena Allah Ta'ala nah jadi berniat sama lah jaga perhatikan apabila duduk-duduk nih antara basila mengajinya kita baca ayat sajadah baik itu Alif Lam Mim sajadah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq atau surah Fussilat atau surah An-Najm wa Najmi apa tuh surah An-Najm pokoknya banyak surah yang lain yang disuruh sujud sajadah. Nah apabila kana ayat situ apabila hendak sujud misal Al-Quran kita bermijak kita ini sudah menghadap kiblat atau belum menghadap kiblat. Seandainya belum menghadap kiblat waktu mengaji kada menghadap kiblat bersandar-sandar aja lalu hendak Qurannya bahija ambil sajadah, misal ada sajadah lagi ambil sajadah atau lapik apa saja. Yang penting bersih lapiknya lah. Betul, duduk iftiras kita. Duduk iftiras dulu, menghadap kiblat, duduk iftiras. Lalu berniat, pasang niat sahajaku sujud tilawah atau sahajaku sujud sajadah. Hanya takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar, andak tangan di paha sujud. Jadi andak niat tadi, andak niat nang sahajaku sujud tilawah itu kada waktu sujudnya kada, tapi waktu mengangkat tangan. Nah, jadi sudah kene diulang. Menghadap kiblat, duduknya duduk iftiras atau boleh juga duduk yang lain, boleh aja duduk tapi namanya duduk iftiras, duduk nang biasa waktu sembahyang lah. Jadi waktu mengangkat tangan situ mandak niat sama sembahyang juga. Memulai sembahyang waktu mengangkat tangan lah. Nah, jadi waktu mengangkat tangan sahajaku sujud tilawah, tapi kita bacaannya Allahu Akbar, takbir juga, bertakbir juga. Cuman di dalam hati sahajaku sujud tilawah. Allahu Akbar. Betul. Sujudnya tuh bahasa Allahu Akbar. Jadi nang kedua. Nah. Jadi waktu nang limbah tuntung mangkat tangan. Jadi sujud, waktu sujud itu membaca Allahu Akbar. Sekali aja sujudnya limbah tuntung membaca tasbihnya lamun hafal sajadah wajhiyah tasbih nang bacaan sujud tilawah lamun kada hafal tasbih biasa bangkit dari sujud Allahu Akbar limbah tuntung Allahu Akbar salam lagi
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kayak itu aja lah. Kada sunat menyapu tangan kamu kada. Jadi kada ada sunat. Lain sembahyang lah. Apabila kita sembahyang fardu, sembahyang sunat, itu disunatkan menyapu tangan setelah salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sunat menyapu. Tapi bila sujud tilawah, sujud syukur, itu kada sunat. Jadi mbah salam sudah sambung aja lagi mengaji. Sama sembahyang kifayah. Nah, kayaknya suatu saat gua nikam lakian kayaknya sembahyang kifayah pasti dah tagawi. Sembahyang kifayah itu salamnya ya Abdul dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sampai wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada sunat juga lah menyapu tangan kamu kada sunat. Misalnya menyapu tangan kamu boleh lah. Boleh aja. Nah, cuman kada sunat. Berarti apabila kada sunat digawe kada dapat pahala, ditinggalkan kada berdosa. Ya kada sunat. Berarti mubah aja. Maka banyak aja orang nyata biasa sembahyang bila sembahyang mbak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nah, seorang tangan ni kada merasa lagi menyapu kamu padahal apabila sembahyang kifayah itu kada sunat lah menyapu tangan. Sama sujud syukur, sujud tilawah, sujud sajadah. Ini sujud syukur lah. Perhatikan sujud syukur itu kan bila kita mendapat sesuatu yang menggembirakan lawan kita, nang sangat kada disangka-sangka, dapat nikmat yang kada disangka-sangka. Misalnya ya dapat duit apakah kasukaan, lalu hendak sujud jangan langsung sujud, baudu dulu. Baudu dulu, awak kita bersih kada dari najis. Apabila kada bersih dari najis masih misal benajis kada boleh sujud. Apabila kada baudu kada boleh sujud. Tempat yang disujuti kada boleh beberang aja, harus bersih dari najis. Sujudnya harus menghadap kiblat, jangan menghadap ke mana-mana, jangan. Jadi jangan umpet-umpetan sujud syukur nang kayak di TV. Bila dapat apakah langsung sujud. Ada tahu batis, ada tahu bersih kadanya, baudu kada tahunya, menutup aurat kada, itu kada boleh. Sujud kada boleh, harus menutup aurat apabila sujud. Kayak sembahyang juga. Jadi jangan kada baudu. Pokoknya harus menutup aurat lah, sama sembahyang juga. Ada tata caranya. Ini langsung sujud bacaan kada, berniat kada, itu lain sujud. Apakah pahamannya tuh? Kita aja. Kita sambung. Yang kedua yang diharamkan atas orang yang tidak berwudu, tawaf. Tawaf ini kerjaannya ada hanya di Makkah. Di Makkah aja. Kalau hendak tawaf di pasar kada kawa. Di pasar mengelilingi toko. Itu kan bapak ada wudu. Tawaf itu kan artinya apa? Mengelilingi. Jadi yang ini tawaf apa? Tawaf di Baitullah, mengelilingi Baitullah. Tawaf di Baitullah ini jumlahnya berapa kali, Rafi? 7 kali. Ya, 7 kali. Jadi hendak tawaf baudu ulo. Maksudnya tawaf di Baitullah. Apabila tawaf lapangan aja kada apa-apa, kada wudu. Ada waktu di Matapura tawaf di Batuah aja. Pasar Batuah, orang di Baitullah ya, tawaf di Batuah. Batuah. Apa Batuah lah? Toko
Pasar Martapura tuh pasar Batuah. Nyarannya pasar Batuah ya. Bauntung Batuah. Jadi bila istirahat buhannya tawaf pula, artinya berjalan-jalan ke pasar nih. Jadi mau istirahat berjalanan ke pasar. Jadi sahabat gurunya tawaf ke Batuahnya. Kami kalah cuci mata ya. Yang ketiga, menyentuh Quran. Itu menyentuh Quran kada boleh kada baudu. Sama yang keempat, menanggungnya, membawanya. Maksud menanggung, membawa. Jadi membawa ini, nah, menanggungnya maksudnya membawanya. Walaupun kada dijapai lah. Walaupun kada dijapai, ngaran menanggung itu membawa. Entah yang dibawa itu di dalam tas, Qurannya di dalam tas berarti kada dijapai, kada boleh kada baudu lah. Kecuali niatan kada membawa Quran. Niatan membawa tas itu yang dibawa baju, kitab lah, yang ada di dalamnya Quran. Cuman kita berniat kada membawa Quran, niat membawa baju. Misalnya hendak tolak ke Banjar, pasti bersama baju-baju kala supaya di Banjar karena tak baca Quran, buat aja Quran di dalam tas juga. Jadi niatan ikam tuh apa? Niatan membawa baju. Jadi misal kada baudu kada apa-apa. Nah, tapi bila niatan dasar Quran yang dibawa, aku membawa Quran ya. Nah, kada ada niatan membawa baju yang dibawa tuh dasar niat membawa Quran, itu kada boleh kada baudu. Tapi bagusnya dasar bagus baudu juga lah. Karena orang yang baudu itu dalam jaminan Allah Ta'ala lah. Bila kada baudu itu kada ada dalam jaminan. Jadi misal karena apakah bala apakah itu dasar salah kita juga kada baudu. Kenapa tulak kemana-mana kada baudu? Nah, jadi yang hendak tulak kemana-mana itu bagusnya tuh baudu, jangan kada baudu. Dan diharamkan atas orang yang junub itu 6 perkara. Sudah, wallahu alam. Istirahatlah. Sembahyang.